Tengo estas maderas y este Pioneer de 12 pulgadas. ¿Quieren ver lo que puedo hacer? Síganme. Este es un boceto que hice de la caja de Yo Quiero. Acá viene el parlante de 12 pulgadas, una salida del aire y va en diagonal para que el golpe rebote bien. Lo estudié, aunque no crean, lo estudié, cómo hacer una buena. Este es un Pioneer de 12 pulgadas, doble bobina, TSW31 1D4. Yo no tengo ni idea de audio, yo solamente sé que meto mano y hago la mayoría de las cosas bien. Me falta la potencia, no sé qué potencia lleva. Es de 400 RMS, así que si saben qué potencia me conviene, me lo dejan en los comentarios, ayúdenme por favor.